Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya ingin memberi tazkirah ringkas yang bertajuk kepentingan tadabbur. Seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ashr ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Law anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin lara'aytahu khashiyan mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Maksudnya, kata Allah Subhanahu wa taala, jikalau kami turunkan Al-Qur'an ke atas gunung, satu makhluk ciptaan Allah yang sangat kuat, yang sangat kukuh, yang sangat sukar untuk membacakannya, berlakulah gempa bumi kah, banjir besar kah, ribuh taufan kah, gunung tidak akan terjejas. Tetapi apabila kami turunkan Al-Quran ke atas gunung, lalu gunung memahami isi kandungan Al-Quran, maka Allah berkata, la ra'aitahu, wahai Muhammad, engkau akan melihat gunung itu akan khasyian, tunduk, dan mutasaddian, pecah. Kenapa? Allah sebut watil kalam salunat ribuha. Itulah contoh-contoh perumpamaan yang kami jadikan linnas untuk manusia. Supaya apa? Supaya manusia berpikir. Jadi Allah buat contoh ini perumpamaan, bukan sekedar contoh, melainkan dengan bertujuan supaya manusia berpikir dengan contoh ini. Soalannya, kenapa Allah bagi contoh dengan gunung, bukan dengan manusia? Ada yang tahu? Oke. Jadi Allah nak beritahu, kalau gunung yang sangat keras pun, yang sangat kukuh, yang sangat pejal, hanya dengan ayat Allah, ia boleh meletup. Maka bagaimana dengan hati manusia yang lembut? Sepatutnya lagi mudah untuk tersentuh. Sepatutnya lagi mudah untuk tunduk dan patuh pada perintah Allah. Sekiranya hati manusia ini membaca Quran setiap hari, menghafalnya setiap masa, mengkhatamnya setiap minggu, setiap bulan dan setiap tahun, tetapi tidak memberi apa-apa pun kesan, bermakna hati manusia ini lebih keras daripada batu di gunung. Jadi gunung lebih kusyuk bila memahami ayat Allah. Maka bagaimana dengan hati kamu? Tidak tersentuh, tidak bergerak apapun, walaupun kamu dah baca berpuluh-puluh ayat, beratus-ratus ayat, bahkan dah khatam pun berkali-kali, tapi kadang-kadang tidak tersentuh dan tidak menitis pun setitik air mata. Jadi Allah mencela ahli kitab yang diberi kitab, mereka tidak khusyuk dengan kitab mereka, mereka tidak mematuhi ajaran yang terkandung dalam kitab mereka. Allah cela mereka dalam surah Al-Hadid ayat 16. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam ya'nil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq. Maksudnya, kata Allah Subhanahu wa taala, belum tiba lagi masanya untuk orang beriman agar mereka khusyuk li dzikrillah, kepada peringatan Allah, yaitu Al-Quran. Jadi ayat ini juga memberi penegasan bagi orang yang jadi orang beriman, bila baca Quran tidak tersentuh, tidak menangis, walaupun dah baca tentang azab Allah, walaupun dah baca tentang neraka Allah, tetapi tidak ada perasaan pun. Jadi bila lagi hati orang beriman ni nak khusyuk bila didengarkan ayat-ayat Allah, wa ma nazala minal haqq, dan apa yang diturunkan daripada hadis-hadis Nabi SAW, dan kemudian Allah berkata,
Wala yakunu kallazina utul kitab. Jangan sesekali kamu menjadi orang yang diberi kitab. Fatawla alaihimul amadu. Dalam tempo yang lama, mereka meninggalkan kitab mereka. Waqasat qulubuhum. Lalu hati mereka menjadi keras. Jadi pengajarannya di sini Al-Quran bukan hanya Al-Quran bukan hanya untuk dibaca. Al-Quran bukan hanya untuk dihafal, melainkan untuk ditadaburi, untuk dihayati, untuk difahami. Supaya apa? Supaya hati kita tidak keras. Bahkan Allah akan ancam kita kalau tidak tadabbur. Allah ancam kita dalam surah Muhammad ayat 24. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Apakah kamu tidak mentadabburi Al-Qur'an atau menghayati atau memahami, atau apakah hati kamu sudah terkunci? Terkunci apa nih? Terkunci hidayah Allah tidak masuk dalam hati. Penyakit dalam hati tidak terkeluar. Sebab apa? Sebab tidak paham apa yang dibaca tuh. Itulah antara sebabnya. Hati terkunci ataupun hati yang keras. Jadi saya ingin berpesan di dalam dewan nih, tadabburlah Al-Quran. Supaya apa? Supaya hati tidak terkunci dan keras. Itu saja daripada saya. Apa yang baik daripada Allah, apa yang buruk daripada saya.